Маршалла ду массаьрга а. Ягийна чевнаш масех шо оьшу-кх ерза. И санна лан хала ду хьайбахах хьакхалуш дерг. Махкахой, вай тахана дайнарг денадеш хӀаллакьхилла йолу Нашхара, Хьайбах-Юьртан тӀеман цхьа бӀов а, ши гӀала а схьайоьллича даьхкина хьийзаш ду. Цигахь хиллачу цхьана жимачу стага хаттар дира соьга, кхузахь хилла хӀун хиллера аьлла. Цунна тӀедоьгӀна аьлла ас тӀейогӀучу ханна а Хьайбахара лазам ца бевзачаьрга. И де кхин цкъа а Дала ма гойтийла вай къоман. Кху юьртан лазам кегийчарна ца бовзар бехке верг лохур вац вай, делахь а, шен халкъан истори хьакхалуш дерг тӀаьхьа тӀебогӀучарна дийцар баккхийчаьргахь дуьту вай. Адам дукха Ӏуьйре хьаладеана хьийзаш ду, уьш бу кхузара охьабохийначу хьайбахойн тӀаьхьенах берш. Цу дийнахь кхузахь кхелхинчарна а тӀера, кхузара дӀабохийначарна а тӀера, юха шайн махка юхабахка рицкъ кхачийначарна а тӀера, кху юьртан лазам дӀабовзийта къахьегначарна а тӀера, Нохчийчоьнна тӀебогӀу ун бале юхатухуш, доккха сагӀа даьккхира нашхоша. Дукха адам цу сагӀанех кхийтира. Хьайбахой карарчу хенахь Гихчахь, Роьшничохь, ХьаламартантӀахь, Гихтахь, иштта кхийолчу ярташкахь дӀатарбелла бехаш бу. ХӀокху таханлерчу дено ГӀудалкхийчохь лела язвелла къано а цхьаьна хьалавалийна кху лаьмнашка. ДӀадохош бераш хиллехь а, царна дика дагадогӀу цу дийнахь хилларг. 59-й цӀа веначул тӀаьхьа кху юрта веана-кх со даиман цӀена. Делахь со цу хенахь везаш я юрт ягийна а ма яра, йохийна а ма яра, галъяьккхина а ма яра. Кхузахь сан дейиша а ягийна, денана а ягийна, деденана а ягийна. Кхузара дӀадохуш хенахь, дӀабоьлхуш хенахь нах, шу, хӀунда кема а деана, кеманца дӀадуьгу ду шу. ДӀадуьгу ду аьлла, лебина нах чу а бигина, Ӏоховшийна, цу чу йол чу а юьйхина, йол юй, йол чу а юьйхина, шийла ца хилийта, Ӏаш ду шу, кема хьадогӀу ду аьлла, иза а аьлла, лебина нах. Оцу чуьра араяьллера Гошта, хӀунца кхин дукха хан йоццуш кхелхина иза, тхан тайпана саг яра иза. И Гоштас, цуьнан денанас аьлла, Гошта чуьра ара а яьлла, едда хьайогӀуш хилла. ТӀаккха хьо ара ма яла аьлла, шен денанас, хьо шеца, баба ялахь, хьо шеца Ӏехьа аьлла. Цуьнца Ӏе ца Ӏаш, едда хьа ара яьлла и Гошта, хӀунца дукха хан йоццуш мега кхалха а ца кхелхина, а цу чу Ӏийнарш, цу чу бухе Ӏийнарш буй, уьш массо а вагийна, байина. Кхузахь хилла болуш болуш болу нах хьал, цу хенахь хьуна ма гурий, хала хьал, хала меттиг, хала зама а ма ярий яра. А хӀунца вайна адам хӀунца хьадаьхкина, тахана кхуза гучубевлла, паргӀатбевлла, баьхкина, йистхилла, чӀогӀа боккха юьхькӀам а бу, Дела реза хуьлда кхарна. Ша схьаваьллачу ораме кхета и орам болуш верг. Стеган оьздангалла а цу орамера ю. Волла шен цӀийнца яцахь, и тӀаьхьенах хаалур яц. Хин эс ду олуш ду-кх, хин а хилча, цӀийна хӀунда ца хуьлуш ду и? Кху юьрта кхаьччуьнгахь цхьа тамашийна сингаттаме хьал лаьтта, и ду хӀинца а хӀаваэхь цу денан къизалла лацаялар. Эльгакаев Ӏаддаян 90-гӀа шерашкахь хилла ву кхузахь багийна нах юха кешнашка дӀабухкуш. Хетарехь, и нах хӀинца схьабелхьара, баккхий беш хир бара, боху Ӏаддаяна, кху меттиган ечу тергон. Вайн нохчаш хилла ца Ӏаш, кхечу къоман тӀедеача, оцу къомаша яра наха бина я болх, наха лелийна яра, оха тӀаьхьа биссина болчу оцу бераш, хьо санна кегий бераш, тхан ницкъ бацара, таро а яцара. Оцара шайн цӀарах хьатояйтар, бӀаьвнаш ю бохуш, нах дӀакхайкхора, чӀогӀа бертиге ду, чӀогӀа деза ду. Тохара вайн кхуза белла а дӀакхелхина болу вайн дай белха барх тахана я меттиг гича. Оццул хаза йина, дӀахӀоттийна, кеманаш массара йохийна лаьтташ. Кху Хьайбах чу берш, МоцӀар чу берш, ХӀийла берш, беркъиш нашхо бу. Хьажал, хьалла Галашкахь маьждиг дина, МоцӀар чу бӀов дуьххьал сой, оха вайн вукхо волу ши кӀант, тхо даьхкича, ухуш даьлла чу ца вахалора, бехамнаш хилла, хир кхийраш. Цига чу дахана, цига чу. Оха мовлид еш тхо даьлча, бутт балле, и маьждиг а тодира, шайн бӀов хьайира, вайна бакъо елира-кх. ХӀан, шу де аьлча, шайн-шайн доза къастаделаш, нашхой аьлла. Хаза вайн сий долчу агӀор, вай дерригаш а, чӀинхой, хьайбахой, массо а кхузара дӀабахана бу и нах. ЦӀераш хилла иштта церан. ЧӀинхо цӀе хилла, бено чӀи хилла. Иштта шен цӀераш хилла, цара дӀа тойна. Цара хӀунда бахийтина кхузара дӀа аьлча, мохк алсам хилла, жа хилла, хьайн мохк лаха олуш дӀавахаш хилла шиъ-кхоъ а кӀант. Иштта царех хьалавелла ду вай, вай сийлахь долуш ду хьуна. Сийлахь долуш. Хьайбахойх волуш вара гихчара нохчийн меттан хьехархо Гаев Салават, хӀинца воцуш ву и Шумаш, Дала гечдойла цунна. Сулейманов Ахьмада шена дина хьехар схьа а лаьцна, дерриге а дахар Хьайбаха баьхначу нехан а, цу дийнахь хиллачийн а эс дӀаяздеш ваьхна ву иза. Цу денан къизалла юьйцуш, араяьлла шиъ киншка а ю цуьнан. Салаватан цӀийнах вайца стаг вагийна хилла цу божалийчохь. Тахана цуьнан хӀусамнана Паллади ю цу дагалецаме Верас. ХӀара де массарна а лаха хало ду, легашкахь хорам къуьйлуш. Кхуза 90-гӀа шу, 90-х годах дуьйна хьалаволавелира иза, но йоцург дукха жима волуш дуьйна, студент волуш дуьйна, Ахьмад Сулейманов кхетта хилла цунах гӀали тӀехь, вокзалехь. Жима саг хьо иштта мичара ву аьлча, Гихчара ву аьлча, тӀаккха хӀинца хиъна-кх цунна и кхарех вуйла. Иштта и дан деза и хӀума аьлла. Хьехар дина-кх цо. Ден вежарий а хилла цу хенахь, ненан вежарий а хилла цуьнан, и хатта а, дийца а, ва юьртара баккхий нах а хилла. Шена дагадогӀург а хилла, ша а лелла кхузахь. Къа чӀогӀа хьийгара-кх цо иза. ЧӀогӀа къахьийгара цо. Цхьа а дуьненан хӀума дуй, хеташ вацара-кх иза, хӀара доцург. Тахана Дала мукъалахь зехьа ца дайна. Дика а ду. Къа чӀогӀа хьийгара, книжка а цхьаъ-шиъ ара а елира. Музаев Мухьаммада чӀогӀа гӀо дира цунна. Уй, тӀедала цуьнан веллачу дийнахь цуьнан велхар цкъа а дислур дац. Нохчалла долуш дика къонах вара Мухьаммад Музаев. Тахана мел коьрта ду аьлла хьуна, хӀара санна долу хӀума Ӏалашдар кегийчарна, дехьа тӀебогӀучарна? Царна доккха хӀума ду-кх тахана. Хьажал, и жима ву и кӀант, цунна памяти хир ду-кх таханлера де. Доккха хӀума ма ду хӀара тахана. Делахь ду-кх. Алхьамдулиллах, Дала тӀаьхье беркате йойла кху белхан везан Дела. Цу дийнахь божалах цӀе тасале хьалха 10 шо долуш волу Эльгакаев Мумади цу чуьра араваьккхина хилла, вала рицкъ ца хилар бахьана долуш. 76 шарахь и де эсаца кхаьбна цо. Цхьана а буса цу дагийначу адамийн яххьаш дуьхьал тасанза наб йоцуш. Мумади хӀинца воцуш ву, Дала гечдойла цунна. Дийца хала делахь а, цуьнан хӀусамнана Лайла дагалецамашка юйла. Жима хилла иза цу хенахь, тӀаккха тхан марненахошкахь висина хилла иза, шен ненан царна. ТӀаккха цаьрца, цаьргахь учительш хилла, гӀазкхийн учительш буй уьш. Юха цара хаьттина тхан марненан вешига, цу чу саг а вуй хьан аьлла. Ву, шен нана а ю, йишин кӀант ву шен аьлла. Кхин хӀума а ца олуш, катоххе хьаладаккха и шиъ аьлла цо. ХӀунда доккхий, мила доккхий цунна хууш ца хилла. Иштта последний хьан аравоккхуш хилла иза, хьан аравоккхуш, цунна тӀаьхьа ведда, Дала гечдойла, Абу-Хьажин кӀант. Цо юха Абу эстехь чӀогӀа иза хьаха а вада, постоянно велхара иза, до сих пор цунна диц ца лора цунна и хӀума. Иза юхаваьккхира, элира ден-нанас, витахь, хьайнехкара тхан кӀант вара-кх, кхунна да вогӀург ву-кх кхунна тӀаьхьа аьлла, иштта витара олура и кӀант. Юха шаьш иштта ара а девлла, дӀадоьлхуш, ша ГВЛ-ан дӀавигара элира цхьана. Хьехчу шаьш дӀадоьлхуш, иштта цхьа тоьпа, автоматаш йиллара элира, адам хьерий дара элира, адам аьзнаш дара элира, шайна хьахезаш хаза нехан санна, тӀаккха уже цӀе яра элира йогуш. Иштта и по сей день иза диц ца луш, иза хьахийча даже йолхура и кӀант дага а вогӀий. ХӀинца вай дӀабахана нах кху дийне сатуьйсуш, дӀабахана-кх уьш. ЧӀогӀа цхьа хаза а хета суна, юха ял дог догӀу сан, бакъдерг аьлча. Доккха хӀума ма дуй кхуза хилларг а, кхуза динарг а. Хаза цхьаьна кхетар ду яра, бакъдерг аьлча. Делахь а. ХӀаллакбина-кх вай нах, оккала. Тхан мардешчу-м цига 750 вина Ӏийна ца олура, цара дӀа ма боьхкина и нах, кхана хьан тӀе а баьхкина, гӀазкхий дӀабаханчул тӀаьхьа. Цо-м эзаршкахь байина элира кху чохь нах, эзаршкахь байина элира. Ӏундаттина замаели дина бисинарш бирзи цӀехьа, хьо ца кхечи динчаьрца, хьо вас боху беллачаьрца, хьо ца кхечи диначаьрца, хьо вац боху беллачаьрца. ХӀо ламанца дешна дукха баккхий Ӏеламнах хилла вай, цхьацца шайца караматан белхаш болуш. Цара далхийна хилла и доьхна де, делахь хӀорамма а хӀума шех дустакх, шаьш и тайпа къизалла нахалахь яржон йоцун дела, теша ца лиъна-кх хьайбахоша цу шайхаллех. Гихчара Гастамиров Ӏайндис дуьйцу, ЧӀармхара Керим-шайхас аьлла дагадогӀу шена боху шайн дас и шайга дийцар. Тхан да, дегӀана, 44-й годехь, иштта кхузахула тӀаьхьа а ваьккхина. Лаьтташ йоккха саг яра, олура цо, дегӀ. ХӀун хӀума ду-те цунах, яхаш, ойла еш. Хьагарехь цара йийна хӀума ю иза, елла хӀума ю иза, шаьш духар дина, меттачу майдана хьадала дина, дӀахӀитта дина. Ша хӀун хӀума ду, Керим яхаш вара ЧӀарамха. Иза волчу дахийтара ша, олура тхан дас, шайн наний я шай. ХӀун хӀума ду хьалахь, Керим-шайх яхаш хилла ЧӀарамхара. ХӀун хӀума ду ала аьлча, хьагарехь духар ду вай, ша хьайбахой доьзалш безаш царний вогаг ву, лег ву, гӀазот цинца хӀума ду ши, цу кечбий, дӀа новкъа бахьана хӀума кечъе, найпарца аьллера цо тхан денаниг. Цигара хьадаьхкина, и цу баьхьара шаьш, и цу баьхьана долуш, иштта кӀелхьардовла нисделира шаьш, олура цо. Доккха орца кхиа хьайбах сагӀа доккхуче. Кхечу даккхийчу тайпанан векалш а баьхкира, кхузахь беллачарна шайгара хьакъ дӀадала, царна Дала гечдойла олуш. ХӀара санна долчо вежаралла хӀутту, Галайн чӀож а, кхечу Нохчийчоьнан кӀошташ а юьстах ца йисина цу дийнан лазамех, массара а лайна ду махках дахар. Тахана кху хьайбахара цхьаьнакхетар дан аьлла даьхка ду тхо кхуза. Тхо мержой ду Бумтара. Кхуза тахана сагӀа доккхуш, хьаладаьхка ду тхо кхуза. Яра массеран вазам бан яра. Хьайбаха тхай деда ву, вай ӀадогӀадеш дийнахь, гӀала хьалхашка топаш тоьхна вийна кху дийнахь. ВорхӀе дегӀан дийнахь сахьа тхан дай гергарлонаш леладеш, нашхой, орстхой, къаьсттина мержой. Ахара царний гергарло долуш хьабаьхка бу, кхалха дийнахь сахьа вон диканиг леладеш цхьаьна. Тахана дукха адам ду кхуза дийна, кху сагӀе. Дала къобал сагӀа дойла кхуза вай дӀа мел бахийтинчарна тӀера. ХӀинцачул тӀаьхьа иштта ваьшах а детталуш, сагӀа даккха, ваьш кхийта аттонаш бан а бу вай хьалха ца хиллачу тайпара. Гергарло лелада хьалха ма-хиллара, дӀа а хьа а долхуш, Дала мукъалахь. ХӀо бӀаьвнах дерриг аьлчи, кхунах Гелаган Билескан бӀов олу. 1878-чу шарахь миллера диллина сурт ду кхуьнан, уллерчу шина гӀала а. Кхуьнан билгалъян оьмар 18-гӀа бӀешо ду, амма юккъерчу бошман анализ яккхаро гайтинарг 11-гӀа бӀешарера ю аьлла ду. Кхунна тӀехь дукха зила йозанаш ду, тахана ала билггал хууш дац цу йозанан маттах дерг. Цхьа тӀаьхьаваьлла и толлуш хилча-м, ястийла там бара и къайле. Профессор, философин Ӏилманийн доктор Мазаева Тамара 90-гӀа шерашкахь кхуза баьхкинчарах ю. ХӀокху гонахьарчу хӀолламех цецйуьйлу иза. Дуьнен чохь каро а яц боху цо нохчийн санна архитектуран шира хьакъ лагӀаш. Со кхузара шолгӀа еана. 93-й годехь кхузара болчу наха орца даьккхинера, иштта акхарой тӀе а оьхуш, и кешнаш хӀаллакдеш бу, и даькъаш хьайогӀуш, цхьа ирча хьал ду аьлла, холчахь бара уьш. Тхо тӀаккха хӀинца шу гуш йолу и керт яц, иза а эцна вертолёт тӀехь кхуза даьхкинера. ХӀокхун истори вайна массарна хууш яра. Инзаре нохчийн дог дугӀар долуш, нохчийн дог доьлхур долуш меттиг ю хӀара. ХӀунда аьлча кху чохь кхидерг ма дийцахь, Ӏуьйранна вина, шел вина ши кӀант оцу дийнахь вийна кхузахь. Вагина дӀакхоьссина, вуьйш-м бийца ма бийцахь. Ну, бакъду, вай хӀинца гулделла хӀара событие яц, хӀара чӀогӀа вайн башхалла ю хӀара, вай хӀара и бӀов юхахӀоттар дуй. Суна цхьа инзаре хета хӀара ГаланчӀож, хӀара Итон-Кхел, хӀара агӀо яц. ХӀинца вай СибрегӀара цӀа даьхкича, вай кхуза ца дохкича, со аьккхий ю, тхан мохк бу кхузахь. Вай дитар хьакъ, вайна хӀуьттарина, вайх кхоьруш, вай кхуза ца даьхкийта гӀерташ дина. Ну, суна хӀинца ас ойла йича, суна хӀун хетий? Цхьа Делан болх бу аьлла хета-кх суна. ХӀара меттигаш вайна ларйина-кх цо. ХӀара меттигаш ларйина, хӀинца гоьгӀна вай хӀинца дӀахӀоьттина хьал, вешан дайша лелийнарг, вешан истори, хӀинца и дерриге дуьне и вай истори Ӏамо гӀерташ бу. Дерриге дуьне интерес йолуш ву хӀокху нашей истории, к нашей культуре. ХӀинца кхуза а даьхкина, хӀара гӀаланаш, я консерваци олуш шаьш ма-ярра юьтуш, я юха реставраци я йиш йолчохь реставраци еш, мы должны явить миру нашу культуру, нашу древнюю культуру. Цу веза хилла волу Дала ницкъ лойла вайна, хӀара вай истори ма-ярра Ӏама йина, хӀокхунна тӀаьхьа а кхиъна, вай къоман дахарна тӀаьхьа а кхиъна, явить миру то, что мы из себя представляем. На самом деле, без преувеличения, народ с особенной, уникальной историей, уникальной культурой. Конечно, все народы имеют своё лицо, свою самость, свою самобытность, но, уверяю вас, один из драгоценнейших камней, один из драгоценнейших бриллиантов в генофонде мировой культуры является культура чеченского народа, народа нохчи. Таханлера хӀара цхьаьнакхетар мехала ду. Масех халонийн мур лайна йолу Хьайбах юха денъяла гӀерташ йолу. Лараме хьеший бара кхузахь, Ӏедалан векалш а, культуран бегӀалой а, патриотически тобанийн къона жигархой а. Вай даккхийде и тайпа мероприятеш шен кхузахь кечйина майда а, тӀедахка тодина некъаш хиларех. Вайн ма-хаъара ду хьуна, ерш юха а йина, хӀаллак а йина лаьтташ яра. Кхуза хьалаван а, бӀовх бӀаьрг тоха а, мохках бӀаьрг тоха а ду хьуна хьалаван, хӀетте вайн кхуза некъаш дацара. Тахана кхуза хьалаван ду хьуна, я гӀаланаш а тайина, я бӀовнаш а тайина. Вайн ма-хаъара ду хьуна, хеца хьалабогӀуш некъаш ду, машинаш ду хьуна, легковой машинаш хьалайогӀуш некъаш ду. ХӀинцачул а 91 годехь, хӀинца 2016 годехь тӀехула хезар хьала а баьхкина, я некъаш дохуш. Оцу минаш тӀе ду хьуна, и техника лелха а лелхаш ду хьуна, къахьегаш ду хьуна. Тахана я некъаш даьхна, тахана я салазаш я меттиг ду хьуна, кхуза нах Ӏаховшаш ду хьуна, я меттигаш та а йина, я гӀаланаш а тайина, я бӀовнаш а тайина. Тахана доккха хӀума ду-кх хӀара ду хьуна. Дела реза хуьлда кхуза къа мел хьегначарна а, кхуза куьг мел тоьхначарна а. Кху ламаза дуьххьара хилла йолу евзаш йоцу Нохчийчоь Ӏилманийн а, талламийн а тобанан декъашхо ву Умхаев Хьамзат. Масех чаккхарма гӀаш некъаш а деш, лайлахула, тойнехула, догӀано тӀадош, малхо дакъош, ламанца лелла бу хӀорш. Тахана церан сатийсам кхочуш хилла. Галайн чӀож адамех юзайоьлла. ХӀораммо а шен-шен дай схьабевлла меттигаш денъеш, доладеш, юхаметтахӀиттош ю. Кхин 10 шо далахь ког билал а латта юьсур дац кхузахь, истори хилам ца бевзаш. ТӀаккха хӀинцалца кхузахь кху ламанца кегий долчу хенахь дуьйна, тӀаккха кхузахь хьал лелара тхо, тӀаккха хӀара меттиг безам а хеташ, тӀаккха адам кхуза хьалдеана Ӏа даха а йиш йоцуш хан яра иза. ХӀинца Делан къинхетам хилла, хӀара и паргӀато яьлла вайна, хӀара меттигаш меттахӀиттош ю. ХӀинца вайна тӀехьа хьагуш ерг иза кху Хьайбахара бӀов ю, и бӀов дийна йисина яра, йохийна а яцара, хӀинца тӀаьххьара тӀом болчу хенахь, иштта оцу кеман тӀера ракета тоьхна, и бохь боха а бина, юха и бохь бохийначул тӀаьхьа масийтта шарахь лаьтташ, иштта охьа Ӏенаш, охьа йоьдуш, охьа херчаш, хьайогӀуш яра хӀара бӀов. ТӀаккха хӀинца вай оцу Ӏедал, церан проектца проект яьккхийтина, иштта говзанчаш билгал а баьхна, тахана хӀинца вайна ма-гарра юха метта хӀоттийна, и бӀов хӀоттийна, цунна юххехь йолу шиъ гӀала а хӀоттийна. Вуьшта цул хьалха хӀинца хӀокху Хьайбахахь нах гулбелла, шайн хилла долу маьждиг метта хӀоттийна, хьуьлла дехьа вайна гуш долу. ТӀаккха хӀинца иштта вайна тӀехула хьуьлла хьан гуш йолу и меттигаш, Хьежик олуш йолу меттигахь, цигахь нах шайн гӀаланаш меттахӀиттош бу. ТӀаккха и шайолу меттиг денъеш бу. ТӀаккха тӀедогӀучу шарахь дуккха, кху шарахь хӀинца дуккха адам хьала а деана, даьхни а лелош кхузахь, нахана иштта гӀуллакх деш, пайде долу иштта хӀума деш, белхаш беш бу. ТӀедогӀучу шарахь кхуза хьабогӀун болу нах кхин а алсам бер бу. Вай республикера Ӏедало йинчу программица кхузахь цӀенош а ду дугӀур долуш. ТӀаккха кхузахь Ӏа нах хьалабогӀур бу. Иштта вайн дагахь доцчу агӀора метта хӀоттийна хьайогӀуш ю кху ламанца йолу вай ярташ. Царех цхьаъ хӀара Хьайбаха ю-кх. Дала хӀокху кхуза хӀара некъ баьккхинчунна а, Дала кхузахьа иштта шовда цӀандина и хьан гучудаьккхинчунна а, ва гӀала йоьхначунна а, бӀов йоьттинчунна а, хаза дош аьллачунна а, Дала шен дуьхьа и дин лорийла, Дала меле а яздойла, Дала тӀаьхье беркате а йойла хӀокху белхан. Нохчий бандиташ буй, къуй буй, адамаш дайар а, даар а царна хӀумма а ца хета бохуш, кхузара бохийча Казахстанехь а, Киргизехь а дехаш хилла къам цецдаьккхина лелийра. Дикка хан ийшира царна вай гӀиллакхех, къоман оьздангаллех дӀаэ. Амма и хаалц йолчу юкъанна дукха адам мацаллиш елонний делира. Дала декъала бойла уьш. ХӀокху тайпа сийлаллин хӀолламаш вай юха мел хӀиттабо, уьш вайн эсехь хир бу. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай дай бу ламана мо казах сабарла. Маршонна хьаналла уьш хилла бо. Бакъал вехуш Ӏийса мех уьш тоьлла аьлла. Историкаца яздина ду. Бакъал вехуш Ӏийса мех уьш тоьлла аьлла. Историкаца яздина ду. Ца хилла уьш везаш мотт шалхалуш вер. Халкъана ямарт вег лайна бац. Чекхбевлла уьш хоржуш хӀоранна товш дерг. ДогӀучохь алаза дош дитина бац. Чекхбевлла уьш хоржуш хӀоранна товш дерг. ДогӀучохь алаза дош дитина бац. Даймехка байракх ваийначу цӀерга. Суй хилла цӀе йойуш уьш летта бо. ХӀора дахара машара новкъа. Сийлахь хьалар юьтуш дӀавахана ву. ХӀора дахара машара новкъа. Сийлахь хьалар юьтуш дӀавахана ву. ДӀаяхана иза машараш ширделла. Со хьоьстуш, ас хестош ирс дахар ду. Хан и дарх дай бицбеш вай диц ца делла. ХӀоранна цӀе ларъеш вай вайла ю. Хан и дарх дай бицбеш вай диц ца делла. ХӀоранна цӀе ларъеш вай вайла ю. Хан и дарх дай бицбеш вай диц ца делла. ХӀоранна цӀе ларъеш вай вайла ю.